Kardom don mari nilemen angtong ti la peneli APHL silong alam jai sarpo pinila bangso alam arjan long ilitum kachingki kajathan ponji alam thela bangke non hejong CM tuliram long hangke hai alang li Facebook page long tok pon lo contempt of court mate court alam karkan a case bangke Guwahati High Court long alang litum chipa hai pon lo pusi alang li tok pon lo la pen hala bangso ke tok long ong dung rada tum bangke make se lok depend thang alam chini pa me pin pen serang itu maning rong chipi dun lo isi thedung abirta lo mesen abirta lo pu ajahak to mangke ahir jumi pi bangla do lo congratulations pi ne sonam mungke tok bang dopik lo lasi lake ahok pet ke ilitum adet longri piniar nian ta ilitum chepa jok un ilang kece ke biaso men piniar nian ta ingthan un ilang pualong aning arong chipi dun tum lo ke lasi kupi koson ma pinila bangso lama janong ilitum cethan ponona atumunang cengkela puhelo kedamtang surihini rakre throkaning kanpen kar biang long arlo kece ke beso men kar biang long autonomous council abotar list along pen ing than vek nangi pulaso ka chesong nang cheng kar biang long autonomous council ACM hala bangso hutta ki bom bangke lake non ki bom CM tuliram rong hang ke hai hello lasi alang lipan pinpura lo abatai pilo lakar biang long autonomous council abotar list along pe kichi BSO men ing thanang ipu pinpura lo batai pilo sita alang li hin pen claim protected lo batai si bangke alang li hin pen kichi BSO men kang thanji pan isia committee senglo pusi chepek lang lo hala so hoda bangke bokajan LA na ahit anara hin pen bang ong dung kece ke biasa tum asotum cingrum si alang lipan asyang tong si bilo hala sohod alang li ka pheri ka thirik pusi tum ke punang kokpo athema alang li la ke seng vek a committee si chipri dak la lasi alang li ke claim thek the a joine alang li ke claim uni a joine si Guwahati High Court along PIL pinang koklo PIL a number ke la helo sirket la pen aningkana bangke surihini ra kretroxi 9/2017 lahalo PIL bangke nasila so PIL cedan bompen suri hini ra krena kep aningkan jakhong po cricket homarni hala bang soarni bang Guwahati High Court pen isi order pilo isi judgment pilo alamrai ko pilo pike Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Chiklo John Throk ang bong Karbi Anglong Autonomous Council election ko puson se kibiji matangte hala bangso election along ko mat maratum si vote joglong lima ko mat maratum si Karbi Anglong Autonomous Council election long thurlong lima po bangke dak council sor bang ciparai un po pulaso aron pinchong nangi pusi pulo seta Chiklo John Throk damjuita laso aron theglong le ningkan isi damjui ta la bangsa aron theglong le ningkan hini damjui sita la bangsa aron theglong le laso aron ke theglong le dera posi puthot roton terang ke hai la pen alang litum chelang ra peratum Guwahati High Court long puthot contempt of court a case ke pithulo contempt of court a case ki pinang ko kala halo court alam toy mohet nidithan ponlo Chiklo John Throk ang bong Karbi Anglong Autonomous Council tum aron pinchong nangi pu pinchong chedet lasi aron karkan lo pusi puthot Guwahati High Court long case pinang ko lo laso a case ta chedan bom lo non head jong CM tuliram hang ke hai alang li Facebook page long che tok pon na bangke laso case ke hai pon dat lo pusi alang li hin pen tok pon lo hala dak si ong dung tum ke aning rong chipidun lasi keceng la bangso la macam keceng long niliki pupon lake ilitum adet long di piniar nian ta cepa jog un ilang pualong ining cepa rong ateng no pu ku pia pot lo nili non than pon po alam thegela puhelo Karbi Anglong Autonomous Council pen koda phan lamboy ka chipidun alang litum lam ke thakdun ke puhelo nilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke nilitum aron pinchong lo setame governor si la bangso aron along nang cedon dunde det mate piniar ni anta approval bangke pipe det pusi alang lituma hinke koda long bangke tobar che pan plot lo si koda sor pulo nang litum ke claim lo pot nang litum ke tok lo pot
gubernur sih na cekro de pot nang li tum ke lagi kicok cha velu pusi Karbiang Long termus council kacari pan ke punang kok setelah dakil tum ningkarong melam ko pilo doke aron ke pinian na pleng brother lo tang tel tum tang ningkarong melam do ikma nang tum ma thaika abang so phutha ahok per alam ke don mali tum gubernur aphan Karbiang Long autonomous council kacari tum pakroi un edet lahelo alam ke the bangke lahelo ning du alam bangke kopie pot si gubernur aphan pakroi un edet lasolam pi posi tum arjunan kok atheke lahelo don tum gubernur pulotang te komadlo lai tum kachini kadang so gubernur pulotang te council of ministers state government along council of ministers lapen chief ministers kapin khat alam ki kroya bang chief minister tum pin khat lo lapen councils of ministers atum pin khat lo pulotang te governor ke kroy bek nagi laison lo lapen hinie bangke governor ke Sikh schedule area mate tribal area mate inglong aso tuma hawar along li phelang kalana nang jia bang lo guardian lo pulotang te ili tuma kidu kisung aput hak nang kalana du nang ji nang kelang cari du nang ke governor long ke arpu thedung dolo sitalang de arpu chiklem ke derlo lale son sitame governor bang council of ministers lapen chief ministers kapin khat alam karjo bang pulotang te non kopia potsi alang li council dak ili tum Karbiang Long termas council atum kapin chong aron kopia potsi governor kroy kreder lo pulutang te council of ministers lapen chief ministers pin khat kheder lo matang te Karbiang Long termas council atum kapin chong aron ke nangli chedon dunri pusi pukok lo governor aphan chief minister pulutang te lake Dr. Himonto Biswa Sharma lo lapen council of ministers pulutang te Piyush Hajorika pen ke chenglok dak ministers ke doan lo alang li tum si khangpring lo Himonto Biswa Sharma pulutang te BJP lo asi amut pialam bang lahlo BJP asong pensi da Karbiang Long termas council kapin chong aron ke nang chedon dunde derlo tangte CM Tuliram Roha ke hai pen ke chenglok tim Karbiang Long lok ke doan mate la long inkora throk ben ke hai elected abang photum anta BJP amunit sai selo tangte alang li tum BJP amunit tum kapin chong aron labang so aron si BJP amunit tum si chedon dunde derlo pulotang te non Tuliram Roha ke hai atum tim Karbiang Long atum BJP asong nong kupia thesi ke dobom lang alang li tum kapin chong aron si Karbiang Long kacarai kom ji aron kapin chong long si state government atum mate BJP atum chedon dun neder pulotang te laso BJP long ke dobom nangi athe dolang ma ahok pet ke don marli atum tim Karbiang Long ke Japon Tuliram Roha ke pen ke chenglok alang li tum met hang amarsi laso aron chok vek nangji pleng vek nangji Karbiang Long termas council abo tarli salong pen ke che ke biaso men ing tham vek nangji poke aning aling tai aning apok et pen ke laso lam kamatha amatsi ave non piniar ni la ethe theni tok box si tame ili tum kache song ong pot ili tum rar tum chi hang jo pot ili tum Guwahati High Court ang hablong thengdam si ili tum na so case pidam chok pot si alang ni tum ke claim chot ahok pet ke ili tum ing doi chot dam chot laso posi la soron ke pinia ni anta pleng pretet lo la pen ethelam dolang ke damtang suri hini da kret roxy aningkan PIL ki pie hot hala bangso PIL along a judgment mate alam toy jong se langdam pe melo pulotang te hagi jutsi alom ke tok monir tum paklang ponji hala da ke tok do council chot kali laso PIL along kaprek amen ke do tum ansita me court pen kapin khat alam ke chedon dun lo pusi da ke tokpondo pulutang te labang so PIL long ke governor ta amen dolo te alang ni chedon dun lo pulutang te non kopie posi piniar ni anta pleng pedar labang soron ke te la so pot
Karbiang Long Autonomous Council kacari tum la pen tim Karbiang Long tum kopia pose aning thi che khedarlo hala so PIL suri hini reket sokse ning kan la so PIL along lamrai ki pi hut lam toy ki pi hut nangli governor nangli ta nangli mem dolo nangli bang dolo nangli ta nache don dolo posipulo tangte non kopia posi piniar nian ta approval ang pipe dat kopia posi nang chi don dunde dat pu la so ning bang posi chi the de lon te non Karbiang Long Autonomous Council kachari to aning chi the lo lakhe athema muheta puer lo aning aling tai pen le Karbiang Long adet long ri kacharai kom ji po kamatha kali aning apok pen le aning aling tai pen le ne det ne khei sung tang lo ni tum charai kom nang pu la so kamatha wangve laso aposi aning ta thi thekhe detlo aning thinangi puta piniar nike nang lipen nelisi ingdoi dunang kokpo na hello amut pelam bang ka don mari tum council kachari tum kamatha chokchelo haladak aning arong ka chipi dun tum kopia thelo hala hello non il tum ka charge thunenge bangke ahok per bangke piniar nianta KCKB so men ing thanang ji pu aron ke piniar ni anta pleng play dat lo governor na chedon donde pusi pulo sita governor nang chedon donde deralong council kachari tumta aning chipa thi thek the derlo aning ke oja chepak langle derlo puma se ing samri lo aning arong si jipi rong lo ili tum mang ke non kisunga bangke chechak nang berat lo lasi non labang so lamarjan ki juralong nili non ki rebalam the ki pu ponji bang don marle tum la hello contempt of court accuse hided buke hided polong kala dake ile tum ning karong mi meji alam ke thang natta avedon tum ahok per alam ke council tum kapin chong aron along governor sina chedon dun det chief minister sina chedon dun det council of ministers sina chedon dun det dolo lapen BJP asong pe namasi ile tum long nang chedon dun det lo lahalo ahok pet ile tum ning tuk mi alam ke asi non piniari ili tum kaddo kabe thurpak pen non ili tum lamthe achi pining bangala halo Karbiang Long Autonomous Council ka chari tum team Karbiang Long tum chief ministers council of ministers of han non amar alang tum sodak pen lampali nang po nili tum da council pen kapinchong aron ke prabjin pen nang chedon tun nang po la pen ke biasok amen ke votalis pen ke ing than long vek nang pusi alang litum non lam thechi pinang ji pusi ilitum rat ke thur pak si non itum ningje nang po ahok per alam ke lahelo don to asi pin la bangso alam arjan long ke puan bello kardom